Wasungulwa ngomnyaka ka-2018 emva kokurhoxa kwenkokheli yalo mbutho njengosodolophu waseKapa nelungu le-DA. Emva kweenyanga ezintathu lo mbutho uthi wafumana iivoti ezingapha kwama-70,000 kunyulo lukazwelonke. Kolu nyulo luzayo loomasipala lo mbutho uthi uza kuthatha inxaxheba kumaphondo asihlanu oomasipala abangama-45 neewadi eziliwaka. Bathi bafuna ukuphungula umthwalo wombane namanzi emagxeni wabahlali. Municipalities and metropolitans, they are making a profit on water and electricity. They must stop making profits out of the poor people of this country. Lo mbutho utyumbe owayesakuba ngumphathi wezothutho kwesi sixeko uBrett Heron njengomgqatswa wokuba ngusodolophu. The long-term vision is to make sure that we integrate our communities using affordable housing in well-located areas. And to do that, we have public city-owned land that can be leveraged to build that housing in places like the city centre where we are now. Lo mbutho uthi awukhange uzidakance iimali zawo kwi-IEC nanjengoko engakhange afumane inkxaso-mali engapha kwe-100,000 evela kumntu omnye. A. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndiseKapa.